for you, me now, life. Normally, I don't want life, bad, not good. No, why me cry, Why me cry? Me too miss you. Really? No, yesterday night I go gym. 2 hours after again I go gym. Because tomorrow again I go gym. After I go my mom, me hug. Because too much people no good for me. Niggas, thank you very much. Wait, I want not too much speak. Little translate. Little. Wait. Yeah, 2 days, 3 days before I go haircut, no good haircut. Good morning. Wait, translate. İnanın bana 3000 kişinin beni takipten çıkarması beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü şimdi sadece beni sevenler beni takip ediyor ve sadece beni sevenlerle iletişim kuracağım için çok mutluyum. Percayalah, 3000 orang yang berhenti mengikuti saya justru membuat saya lebih bahagia karena sekarang hanya mereka yang mencintai saya yang mengikuti saya. Dan saya sangat senang karena saya hanya akan berkomunikasi dengan mereka yang mencintai saya. Ve o çiçekler de bana geldi, evet, ama 600.000 takipçim olduğu için Şant diye arkadaşım bana çiçek aldı ve bir sürü hediyeler aldı. 600.000 takipçiyi başardım diye. Ve ben de ona göre gidip Endonezya'dan aldığım gömleği giydim ve siyah pantolon giydim. İçerik video çıkarmak için. Dan bunga-bunga itu memang datang kepadaku. Tetapi karena aku memiliki 600.000 pengikut, temanku bernama Sam membelikanku bunga dan banyak hadiah karena telah mencapai 600.000 pengikut. Jadi aku pergi dan mengenakan kemeja yang kubeli di Indonesia dan celana hitam untuk membuat video konten. Ve hiç kimseye yalan atacak kadar kötü bir insan değilim. Çünkü annem bana böyle bir insan olmamı öğretmedi ve kimseyi hakkını yiyecek bir insan da değilim. Umarım herkes seçtiği yolda mutlu olur. Dan aku bukan orang yang cukup jahat untuk berbohong kepada siapapun karena ibuku tidak mengajariku untuk menjadi orang seperti itu. Dan aku bukan tipe orang yang memanfaatkan siapapun. Kuharap semua orang menemukan kebahagiaan di jalan yang mereka pilih. Eğer fazla yakışıklıysam ve kızlar peşimi bırakmıyorsa bu benim sorunum değil. Bu sadece bir espri. Jika aku terlalu tampan dan para gadis terus mengejarku, itu bukan masalahku, itu hanya lelucon. Çünkü akşam sadece düşündüm ama ne konuşacağımı inan bilmiyorum. Çünkü kendimi savunmayı çok bilmiyorum ama Allah'ın adaletine inanıyorum. Karena aku baru memikirkannya semalam, tapi jujur aku tidak tahu harus berkata apa. Karena aku benar-benar tidak tahu bagaimana membela diri, tapi aku percaya pada keadilan Tuhan. Ve benim de konuşmadığım bir sürü şey var. Eğer ben konuşursam ben kötü olacağım. Çünkü doğruyu konuşan insanları 9 köyden kovuyorlar. Dan
masih banyak hal yang belum saya ceritakan. Jika saya bicara, saya akan dianggap sebagai orang jahat, karena mereka mengusir orang-orang yang mengatakan kebenaran dari 9 desa. Ve ben hiçbir insanın benim özel hayatıma karışmasını istemiyorum. Özellikle takipçilerimi ben takipçilerim olarak görmüyorum. Onları tıpkı bir ailem olarak görüyorum. Ve herkes bana o kadar güzel mesajlar attı ki onlar beni ayakta tutuyor. Ve pes etmememi söylediler. Dan saya tidak ingin siapapun ikut campur dalam kehidupan pribadi saya, terutama para pengikut saya. Saya tidak menganggap pengikut saya hanya sebagai pengikut. Saya menganggap mereka sebagai keluarga. Dan semua orang mengirimkan pesan-pesan yang sangat indah kepada saya. Pesan-pesan itu membuat saya terus bersemangat dan menyuruh saya untuk tidak menyerah. Eğer ben Kübra'yı veya başka bir kızı seçseydim zaten buradan kalkıp Endonezya'ya bir ayda 2 kere gitmezdim ve hatta ben de diyorum ki bir ayda 3 kere sen Endonezya'ya gideceksin. Niye? Seandainya aku memilih Kubra atau gadis lain, aku tidak akan bepergian ke Indonesia 2 kali dalam sebulan, dan aku bahkan bertanya, mengapa kamu pergi ke Indonesia 3 kali dalam sebulan? Ben tekrar Endonezya'ya geleceğim ama ben kendi ailem için geleceğim, kendi takipçilerim için geleceğim. Başka bir insan için değil. Ve gerçekten çok yoruldum. Başkasının problemlerini taşımaktan, başkalarının hayatını düzelteceğim diye kendi hayatımı mahvedemem. Aku akan kembali ke Indonesia, tapi aku akan kembali untuk keluargaku sendiri, untuk para pengikutku sendiri, bukan untuk orang lain. Dan aku benar-benar lelah memikul masalah orang lain. Aku tidak bisa menghancurkan hidupku sendiri hanya untuk memperbaiki hidup orang lain.